Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi. Abu yang kamoe muliakan, bacut pertanyaan daripada lôn tuan Abu. Na kejadian di lapangan menyangkut dengan pemahaman ureuëng-ureuëng Wahabi yang jiaju pertanyaan kepada tanyoe Ahlussunnah Abu, bak sifeut taksir ataupun bak nyang lahé ayat mutasyabihat, jaroe tatakwil ataupun sifeut-sifeut nyang sifeut taksir nyang tatakwil. Sedangkan sifeut lagée sama' basar, nyoe hana tatakwil. Pakon bak sifeut taksir mantong tatakwil, sedangkan bak sifeut lagée sifeut nyang kon sifeut taksir sama' basar, sifeut inkisyaf ataupun ilmu hana tatakwil, Abu. Nyan pertanyaan ureuëng nyang di antara geutanyoe, pakon sebahagian tatakwil, sebahagian hana tatakwil. Nyan pertanyaan Abu, mohon penjelasan daripada Abu. Terima kasih. Na, terserah ka pertanyaan nyang tanyong lé Teungku Bireuen. Yadun, wajhun, nuzulun. Allah Taala bak ujong malam neutreun. Jaroe Allah fauqa aidihim. Muka Allah Taala yabqa wajhu. Semuanya ayat-ayat tersebut na lhée pat itu geupeugét takwil. Padahai dalam Quran ka dinyatakan nyang bahwa warasikhuna fil ilmi yaqulu amanna, hana takwil-takwil Teungku. Karena takwil nyan ka urusan ureuëng, karena wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah Teungku. Hal nyang sama' dan basar itu juga sifat Allah, tapi hana meusaboh pi geupeugét takwil jih, peue makna sama' dan peue makna basar. Tetap biasa mantong, sama' basar ateueh makna biasa. Yang pertama adalah nyang geukheun mutasyabihat, adapun tasyabuh sang-sang rab hi, jaroe dan muka, dan demikian pula laén sifeut treun itu adalah na sifeut nyang meukira-kira hissi Teungku. Antée kheun jaroe maklum Teungku, na model, na kaifiati Teungku. Sedangkan muka itu model, na kaifiati Teungku. Apabila na kaifiat bak jaroe dan bak muka, beda dengan bak pendengaran dan bak penglihatan. Pendengaran dan penglihatan hana kira-kira kaifiat. Nyang na kaifiat mata ngon geulinyueng Teungku. Mata meukaifiat, geulinyueng meukaifiat, tapi wa huwas sami'u kan geupeugah kira-kira jih Allah Taala itu uzunon kalau geupeugah punyueng Tuhan Teungku. Sangkira geupeugah Allah Taala meugeulinyueng, nyoe payah takwil cit Teungku. Tapi karena geupeugah sami'on, sami'on hana kaifiat Teungku. Meunyoe hana kaifiat, hana payah takwil. Pakon hana payah takwil? Karena hana meuwaham tasyabuh. Sedangkan jaroe adalah na kaifiat. Sedangkan muka na kaifiat. Tatakot meukaifiat nyoe meutasyabuh bak Allah Taala na kaifiat. Maka geucok teuk lé ureuëng ahli takwil, geutakwil ayat-ayat mutasyabih nyang padé-padé boh teumpat. Di meunan nyang leumah. Nyang keudua, nyang geupeugét pentakwilan pakri, di samping tatakot na meuhi sang-sang ngon alam, dan nyang keudua, barang-barang nyang kira-kira jeuet keu sang-sang na, inan teumpat nyan juga geutakwil. Teuma meunyoe nyan na geutakwil, peue cit makna, "Wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah," adapun, "Warasikhuna fil ilmi yaqulu amanna." Ureuëng nyang ka raséh-raséh dalam iéleumé geukheun jaroe, jaroe aja Teungku. Bahkan lam kitab takalon, yadun yaliqu bih, wajhun yaliqu bih. Kemudian yadun yaliqu bih dan wajhun yaliqu bih, teuntée kiban makna yaliqu bih. Bisa jadi yadun yaliqu bih, Allah na jaroe nyang cocok meunurot jaroe Tuhan. Allah na muka nyang cocok meunurot muka Tuhan. Saboh macam yaliqu bih, jaroe dan muka nyang layak bak Tuhan, peue atra saboh makna Teungku. Makna yadun nyang layak, makna yadun bak Tuhan, peue atra. Makna wajhun nyang layak, makna wajhun bak Allah Taala, peue atra Teungku. Itu saboh macam Teungku. Lam dua macam nyan, nyan teuh Teungku nyang leubeh beureuséh. Jaroe tapi na, tapi nyang layak bak Tuhan, atawa makna jaroe peue atra saboh nyang layak bak Tuhan. Sehingga takalon dalam pendapat daripada mazhab nyang laén kan menyatakan lé Imam Malik, Al-istiwa maklum, wal kaifiyat majhul, was su'al anhu bid'ah, wal imanu bihi wajib. Artinya, istiwa duek ateueh khurusi meuwèk-wèk aki itu makna istiwa mafhum. Kiban istiwa wal kaifiyat majhul. Makna wal kaifiyat majhul sang-sang. Kon na kaifiyat tapi majhul kaifiyat. Pakri cit wal kaifiyatu majhul, na model bak Allah Taala hantom tadeungoe gah nangko. Kon kira-kira hana tatu'oh kiban model. Tapi adalah kaifiat bak Allah Taala itu majhulun. Barang tidak pernah terdengar ada kaifiat. Pakon keu jih hana pernah terdengar ada kaifiat? Dikarenakan terjadinya kaifiat itu daripada tarkib. Meunyoe memang jih na tarkib, maka muncullah kaifiat. Sedangkan adalah wujud Allah Taala, zat Allah hana tarkib, maka hilanglah kaifiat. Meunyoe pih na ureuëng peugah na kaifiat, hantom tadeungoe gah. Kira meunan bu makna jih, wal kaifiyatu majhulun. Ya, mungkin nyang sang-sang leumah bak lôn tuan jaweueb lagée nyoe nangko. Ya. Meunyangkot deungon ureuëng murtad. Sidroe ureuëng Muslim keumudian murtad. Alheuh nyan gobnyan geu-Islam lom. Apakah na dikatakan deungon muallafati qulubahum ureuëng nyan? Ureuëng kafé, watée tamong Islam geubri saboh peunghargaan. Dan seulama kafé pih na geubri peunghargaan. Peunghargaan nyang geubri keupada ureuëng kafé hanjeuet ilanya ureuëng kafé seulama jih kon dalam posisi harbi, kan? Watée ka jeuet keu kafé zimmi kon wajéb jaga nangko. Tanda geubri hak udeb lé agama. Tapi ureuëng murtad hana geubri hak udeb nangko. Wa peue sagai geubri hak? Waw atawa poh maté nangko. Nyoe na hana bri hak udeb nangko. Hana geubri peunghargaan. Ha, keumudian watée tamong Islam ureuëng kafé geubri peunghargaan, geukheun mualaf. Ureuëng murtad pakri, han geubri peunghargaan nangko. Di lôn tuan tapi nangko. Han geubri peunghargaan lé jih. Beda ngon kafé. Singkat kata pakri, udeb ureuëng kafé ngon udeb ureuëng murtad, udeb ureuëng kafé dijamin lé Islam. Cara jaminan macam-macam, bayeue, bayeue, bayeue nangko. Tapi udeb ureuëng murtad hana geujamin lé Islam. Imma kembali kepada Islam, tobat, wa imma adalah yuqtalu. Pilih satu daripada dua, maté poh laju atawa beusot. Kafé hanjeuet nangko. Pan meunyoe hinan hana geubri peunghargaan, watée lheueh tamong pisang hana geubri nangko. Nyan bacut teuk, Abu. Seubahagian daerah inoe di tanyoe bak Aceh, rata-rata penghasilannya adalah kupi. Kupi, peu kheueh na wajéb untuk mengeluarkan zakat? Bila wajéb, kiban cara tapeuteubiet zakeuet nyan, Abu? Sekian. Sang salah saboh jeunèh keunan zakeuet qut, sang kan? Qut. Tapi kupi kon qut, Teungku. Ma yu'tarafu, kepuasan. Man kan beda ladôm keunong kacang hijau, kacang kunèng, jih qut, Teungku. Tapi kupi kon qutun, sang. Tarafuhun. Tuan-tuan, han tuan jeuet kheun bak kupi keunong zakeuet. Walaupun nilai kupi leubeh meuhai daripada nilai yum padé. Karena meunyoe leubeh nilai yum, hana jeuet keu saboh sabab nyang keunong zakeuet nangko. Han jeuet. Pakon? Karena hana keunong phon kon laju. Meunyoe nilai yum ka leubeh le yum namiet ngon yum kaméng nangko. Bèk tabicara namiet jinoe hana barang. Watèe Rasulullah keu na nyang ureueng po kaméng. Na ureueng po namiet. Nyang dijak cocok zakeuet Nabi bak ureueng nyang na namiet peue bak ureueng nyang na kaméng nangko. Maka na, hana kureueng ureueng sijan namiet watèe nyan keuh. Meureutôh namiet keuh. Padit na riwayat nyang teungoh gah Nabi neujak cok zakeuet bak ureueng nyang na namiet nangko. Padahai yum namiet yum kaméng tamah hai. Apa neujak cok? Yum tuan, hana tuan jeuet kheun keu wajéb nangko. Karena jih kon qutun nangko. Bacut Abu, yaitu mengenai ureueng inong hamil. Jadi, sidroe-droe inong teungoh hamil. Sedangkan di inong nyoe na aneuk miet nyang peureulée keupada susu. Kira-kira umu gohlom trok 2 thon lah. Jadi kiban keuteuntuan huköm teuhadab ureuëng inong nyoe meunyoe geubri susu keupada aneuk miet nyang lahé bunoe, nyang umu gohlom trok 2 thon? Aneuk droe. Kiban maksud, eh? Hana geuh muphom. Meunoe Abu kan, sidroe-droe ureuëng inong teungoh hamil. Di ureuëng inong nyoe na aneuk miet. Nyang aneuk miet nyan gohlom trok, berarti gohlom trok, ka leubeh gohlom trok 2 thon. Nyang peureulée keupada susu ma jih. Jadi di ureuëng inong nyoe, kiban meungenai huköm seandai jih geubri susu keupada aneuk miet nyang gohlom trok 2 thon nyoe? Maksud jih jeuet geubri peue han? Nyang keu kiban keuteuntuan huköm. Nyang peurtama, keu aneuk droe jeuet geubri peue han? Jeuet. Keu aneuk gob jeuet geubri peue han? Jeuet, teugantung idin suami. Oh ka idin suami keu aneuk gob ka geubri, peue huköm lé geubri? Ha, nyan meuteumé teuh huköm radha' ante niko. Apabila aneuk miet nyoe gohlom ilingkeue 2 thon, dan nyang keudua adalah isapan jih khamsah jar'ah, tang lam kitab tuléh niko. 5 goe teugok, 5 goe meugrak-grak ka tok reukueng jih. Keu 5 uroe bi niko. 5 goe uet. Jadi hana troh 5 goe uet han jeuet keu aneuk radha'. Leubeh ureuëng piep ka lé umu 2 thon ureuëng piep pakri teupiep geuh, han jeuet keu aneuk radha' niko. Bék tapike sidroe ureuëng chik geupiep ié susu pakri ka jeuet, takot jeuet droeneuh keu aneuk lôn pakri, hana peue pun. Sabab hai teuh lé umu lé ka leubeh niko. Ha. Sang-sang meunan niko sang. Tapi meunyoe keu aneuk droe geuh, sileue-leue masa radha'ah kan 2 thon kan? 2 thon, kureueng 2 thon jeuet. Lewat 2 thon itulah masa radha'ah. Bi keu gob huköm, ibu bi susu ASI keupada aneuk manyak laén, boleh-boleh dengan idin suami. Tetapi meunyoe suami ka na idin, kemudian ka geubri, harôh peugét peuteuntuan beumuphom, nyan aneuk radha'. Jih ngon geutanyoe sifeuet peunan bunuwah dan umumah, aneuk geutanyoe ngon aneuk jih sifeuet ukhuwah dalam sisi, satu sisi, walaupun hana bunuwah dan ukhuwah dalam sisi nyang laén. Dalam sisi hareuem, teutap ubuwah, umuwah. Dalam sisi warasah, teutap gob bala keu gob niko. Ha, aneuk radha' na cok pusaka, hana niko. Tapi dalam sisi hareuem pakri, teutap hubong jilagée mak ngon aneuk. Keu mak meunan, keu suami mak ataupun keu ayah radha' teuh pih biet nyan. Ha, sang lagée nyan niko. Nyoe nyan inti maksud guna nyan? Nyoe, nyoe. Jeuet, jeuet. Ya? Entah nyang lé Nabi, istilah ureuëng Aceh harta harkat niko. Bak tulông harta harkat lagée geutanyoe meukat kongsi niko. Hana beda niko. Geutanyoe dua teuh dalam tapeugét saboh usaha bersama niko. Sama-sama kerja, sama-sama kira-kira usaha. Pasti pada barang nyang sama-sama kerja, sama-sama usaha itu na masing-masing bahagian niko. Kiban bahagian niko. Meunyoe memang terikat dengan usaha yang bersama tapi dengan modal yang berbeda, kan menurut modal beda niko. Ha, kemudian apabila memang modal sama-sama berdua tuleueng, ka keuh sama-sama pakai tenaga, sama-sama juga akan menikmati hasil dengan tenaga nyang ka meurumpok. Ureuëng inong ngon geutanyoe suami ngon isteri juga itu geukheun teuh harta harkat. Di tuan makna harta harkat nyang kon bawaan dasar di ibu, nyang kon bawaan dasar lé bapak. Bapak kon bawaan dasar geuh. Artinya ureuëng Aceh kheun atra neumé bak ureuëng chik geuh. Kemudian jumlah harang nyang hasil usaha. Yoh tameukawen di tanyoe pih hana sapeue na, di umi pih hana sapeue na. Alheuh nyan tapeugah peuriksa jih watée akhé jih jumlah sekian ka na. Yue tuan semua tuan kheun nyoe harta kerjasama. Man padit taweuek harta kerjasama nangko. Nyan hana huköm nyang ka khusus, siteungoh bagi lhée hana huköm nyang khusus. Payah tangieng ilée beuntuk kerjasama. Makna beuntuk kerjasama bék tapike sadub hék sadub jeuem. Sang han cocok meunyoe sadub hék sadub jeuem nunggu. Pakri cit adalah hék hana that, tapi adak hana that hék meunyoe hana jadi, hana jadi hana nangko. Hék brat that, tetapi kon kareuna berhasil ngon kareuna brat that hék nyan nangko. Jadi pakri cit, kareuna hideh na bacut, meunyoe taneuk koh beusadub sijeuem-jeuem sapo keureuja, takat lôn sang han meuteumé nangko. Han meuteumé, ata tapeujok péng bak sidroe ureuëng, nyoe pat modal 100 miliar neukeureuja lé droeneuh. Kemudian bagi dua, di geutanyoe nyang na péng, meunyoe kira-kira nyang na ék dapat hasé péng meuneukat, han lagot bak jaroe geutanyoe nangko. Di ureuëng jih bak meuneukat geuh lagot, péng hana geudapat cok nangko. Mah jeuet takheun niet yum teunaga kah, padit kongsi pertama. Nyoe kiban bagi hasé, bagi dua. Siteungoh keu peukeureuja, siteungoh keu modal. Ha, sama dengan di ureuëng inong ngon ureuëng agam pih kiban beurlaku nangko. Toh contoh nangko, bék tapike buet beujak ulang. Buet meunurot geutanyoe nangko. Sidroe geutanyoe bandua jak u blang, keureuja sama. Nah, kon sama keureuja nangko. Laén sama keureuja, laén keureuja sama nangko. Meunyoe sama keureuja, bandua teubiet beungoh, teuwoe cok droe, bandua tageumbu nangko. Tapi meunyoe keureuja sama, nyang jak u blang, jak u blang, nyang i rumoh beuteu'um ie nangko. Itu sudah keureuja sama nangko. Jadi pakri, ka saboh. Mah hantom jak u blang lagée. Meunyoe ureuëng jak u blang, meuáh nangko. Meunyoe Abu dayah rayeuk na jak u blang nangko? Hana. Mampu cit hék limi teuma nangko. 5 minét ka troh jamé, 5 minét ka troh ureuëng laén, 5 minét ka troh ureuëng laén nangko. Itulah keureuja sama nangko. Ka macam nangko. Kemudian peue lom nyang Abu nyoe pendakwah nangko. Geujok aneuk miet sajan geutanyoe kheun nyoe beungoh-beungoh lé jagai lôn. Teuseupôt jagai droe teuma keureun nangko. Hana teumeu catatan kan? Ék jeuet ama bak dua, ama bak dua tu keu nangko. Keu mata terasa tu keureuja sama kiranya nangko. Di dunia meunan leumah nangko. Bék pike hana buet jih teupeu jaga-jaga hana. Teungku nyang na jak-jak keunoe. Meunyoe dumpeue jok bak geutanyoe nangko, hase ta-eu taneuk peugah ngon alam nangko. Ma pakri cit. Ya, ini di ulôn tuan, ada kala bagi lhée, nyan menurut adat bak nanggroe nyan nangko. Ada kala bagi dua nangko. Kemudian sesudah bagi lhée, meuninggai salah sidroe daripada dua nangko. Nyoe meunyoe takheun bagi dua, siteungoh atra ureuëng meuninggai, siteungoh atra ureuëng udeb. Soe nyang udeb? Udeb suami. Sama dengan soe ureuëng meuninggai? Ureuëng isteri. Sama dengan nyang taweuek si po tra, soe nyang meuninggai? Nyang taweuek si po tra, soe tra meuninggai nangko? Oh, meuninggai ureuëng inong. Padit atra gobnyan? 1 miliar, 500 juta atra gobnyan nangko. Nyoe keuh nyang taweuek. Soe tukang cok? Itu lagée hak droe. Suami geucok lam teukeudeuek. Laén jok keu ureuëng nyang hak teurimong. Adapun kira-kira atra tuha asai ureuëng inong nyan pakri. Ah, nyoe hana weuek. Makna hana weuek, hana weuek dua ilée. Peutamong atra tuha asai ngon atra meuteumé bak hareukat. Meuteumé harta hareukat dua keu 500 juta. Harta asai bak ureuëng chik geupih na 500, sama dengan nyang taweuek 1 miliar nangko. Jadi si suami icok pusaka bak 1 miliar. Bak 1 miliar awai icok ilée hareukat siteungoh di lakoe. Alheuh nyan tinggai 500, 500 teuk tamah ngon atra tuha atra ureuëng inong jadi 1 miliar, geuweuek 1 miliar, kon 1 miliar hareukat nyang geuweuek. 1 miliar atra nyang fungsi dua geuh dan tamah dengan harta dasar. Balek ngon atra ureuëng inong jua. Meuninggai suami pakri nyan, atra hareukat dum nan, atra tuha suami sép le. Sebenarnya geucok pusaka cit. Nyoe nan hana sapeue pih hareukat pakri. Atra dasar mandong, ureuëng inong janda kaya atau ureuëng agam janda kaya, hana hareukat pakri, cok pusaka. Tiga sagai geucok nangko. Keujeuet biasa ureuëng inong leubeh le nangko. Pakon leubeh le teuma gobnyan pusaka, padahai meunyoe kon seupeurpeuet sepeurlapan ka meunit, nyoe seupeurpeuet sepeurlapan pusaka, hareukat. Deungoe hai pat geucok nangko, dua kali. Leubeh le geucok hareukat ngon geucok pusaka nangko. Pula meunyoe na aneuk di ureuëng inong, sepeurlapan tacok lé geutanyoe nangko. Sepeurlapan ni that meuteumé. Ha. Sang jurang meunan nangko. Cuman padé uek dua lhée, nyan wallahu alam. Nyan hana soe patokan keu. Ha. Tapi jinoe hampir umum daerah kheun uek dua. Uek dua nangko. Péng nyan kon usaha dari hali. Dibagi-bagi geutanyoe, keu nyang geujak beuseudeukah ataupun hana. Geutanyoe nyang teurimong nyoe kiban huköm, ureueng nyang bri nyan kiban huköm. Ulang lagi. Bèk, bèk, bèk. Jadi, sidroe ureueng le péng saja jih. Péng gobnyan kon usaha dari hali. Maknanya dibagi-bagi keu masyarakat. Keu gobnyan geuneuk seudeukah ataupun hana. Geutanyoe nyang teurimong nyoe kiban huköm, ureueng nyang bri nyan kiban huköm. Ya, baik. Meunyoe dari teurimong péng nyang hana hali, beutôi nyoe péng nyang teurimong nyoe, péng droe, péng droe, huköm teurimong péng. Tapi hana geupeugah nyoe péng meuteumé jak nyoe nangko. Padahai gobnyan lampôh u pih na tagot. Kira-kira pola laén pih na beu teuk, geukheun atra syubhat nangko, jeuet teurimong jeuet nangko. Tadeungoe dari gob, gobnyan geubuka sabu. Tapi dia hana. Kon, tadeungoe gah, tapi atra laén pih kon nyan mantong nyang droeneuh kheun, bah lheueh lagot sikilo nyoe saboh miliar, hai droe ladôm. Nyan nyang jeuet cok. Tapi gobnyan nyabot, tapi lagèe droeneuh kheun. Lampôh u pih na 2 hektar, leumo pih na padum ploh boh nangko. Soe teupeu péng gobnyan ka meujampu, nyoe jeuet cok. Nyoe adalah makam geutanyoe biasa. Adapun makam leubeh tinggi, han geutem ngon atra syubhat nangko. Han geutem ngon atra syubhat. Tapi meunyoe tingkat geutanyoe bak tulông mantong izin jeuet, dit model geutanyoe tu. Geutanyoe teukeudeh nyang leubeh gèt pakri. Nyang leubeh gèt bèk tacok. Leubeh gèt bèk tacok. Meunyoe tacok, salah teuh ngon huköm mantong izin. Karena adalah muamalah ngon ureueng nyang na harta syubhat sajan geuh, agama mantong izin jeuet muamalah. Cuma nyang bèk bacut teuk, ka tateupeue nyan buet, nyan buet, nyan buet. Antai geubagi zakeuet, hai lôn pih tinggai hana neujok. Bèk lé nyang tatulak antai geujok, tuwoe geujok tatanyong nangko. Nyoe keu nyang hék nangko. Ha. Sebab ni. Tapi ureueng nyang jok nyan kon ureueng kaya. Cuma tadeungoe bu gobnyan kan. Gobnyan na geumita sabu takheun. Tapi tanyoe hana. Nyan keuh lôn tuan kheun, meunyoe ka kheun nyoe atra lagot nyoe nangko. Nyan dadak bu ureueng kaya that pih hanjeuet. Tapi hana geupeugah nyoe atra lagot nyoe, tapi lam jaroe gobnyan na atra nyan nangko. Itu syubhat nangko. Berarti dia syubhat jeuet cok kan? Jeuet. Jeuet. Syubhat jeuet nangko. Nyang leubeh gèt bèk. Ya. Jadi meunyoe nan sigoe-goe geutanyoe hana geupeurôh, bèk tatanyong pakon tinggai lôn. Antai hana geupeurôh, alhamdulillah, untông hana jiulang lôn. Ha, nyan tanda bibit ikhlas nangko. Tapi meunyoe bak tapeugah lôn beu-o kon tatuwoe jih tanyong pajan teuma pre lôn. Ha, nyoe tanda peugah beu-o, peugah lagèe beu-o nangko. Jadi, beutôi sama lom. Jadi, meunyoe péng sabu-sabu jok tanyoe, tateupeue nyan péng sabu-sabu tacok hareuem. Hareuem. Jadi, nyan ka geucok, ka meunan geucok. Gobnyan ka le péng saja, geupeugah rumoh, geupeugah pageue, geuyue keureuja bak tanyoe, nyan tacok péng nyan kiban? Benar. Gobnyan, meunyoe tacok péng nyang geubri gobnyan karena péng sabu hareuem. Jadi, ka meunan tacok. Takeureuja bak gobnyan, tapeugah rumoh, tapeugah pageue. Nyoe kayak nyoe lagot sikilo empat, yum sikilo cok kah ladôm keu engkoh. Ji cit nangko. Teuma hana geupeugah nyoe atra lagot nyoe wakri. Ji cok yum salah. Meunyoe ka geupeugah atra lagot nyoe, bèk lak cok péng laén, tanyoe ban lagot mantong. Cok idroe keu ladôm engkoh nyoe nangko. Nyan nyang bèk tatueng lé nangko. Payah takheun bèk neujok nyoe, singoh mantong neujok nangko. Singoh ka meunyoe pu ngon atra laén nangko.